Allin p'unchay sapa ujniykichikpaq watejmanta uj kusiy tinkunakuna khuska icharis kunan día devoción matutinanchikta kicharispaqa tarispa kasun aska yachayta. Hinallataq apóstol Pablo k'amispa kasarqa hermano Timoteota. Nirqaña payqa qaynaqa ama munakuychu qullqita nispa tukuy hermanosta. Pero apóstol Pablopaq Timoteoqa karqa wawanjina. Chayrayku payqa debernin karqa k'aminanta, deberta sientenqa payqa pay apananpaq chantapis kallpachananpaq. Hinallataq nispa karqa kayta. Chaypaq kunan día kicharispa kasun maychus kasan kay iskay karta Timoteopi. Ujniyuq uj chijllasqan nin ajinata. Noqa Pabloqa Cristo Jesuspa apostolnin kani, Diospa munaynin rayku, Dios kawsayta Cristo Jesuspi qonanta nisqanman hinata. Ari, Diosninchik chijllarqa apostolnin hinata apóstol Pablota. Payqa chijllasqa karqa apananpaq evangelionta, chayman hinataq payqa tukuy autoridadwan yachaywan parlarqa, predicarqa, hinallataq nisarqa Timoteota. Qampis kayki Diospaq chijllasqan, chayrayku qanqa yachanayki tiyan imaynataqa nuqa ñak'arirqani tukuy llakiykunaspi. Pero chayqa mana watawarqachu kay pachaman, astawan phawachiwarqa purichiwarqa kayman hanqayman apanaypaq Diospaq evangelionta nispa. Qampis kunanmanta pachaqa munasqa Timoteo, munasqa hermano qantapis parlapeasuyki kunan día nispa kayta. Qankunaqa ama laduyaychischu Diospaq llayninmanta, astawanri qankunaq ukhupi nina lawray hina watejmanta sunquykipi munay Diosninchikta nispa. Ama p'enqakuychu Diospaq evangelionmanta, ama p'enqakuychu creesqaykimanta, porque cheqan llampi qan kawsasayki nispa. Mana chayllachu, nillawanchiktaq noqanchistapis Señor Jesucristopi chay cheqan riqsisqaykita hallch'ay sonqoyki ukhupi, willay tukuy confianzawan wawqi masiykiman imaynatachus pay kutimunqa, imaynatachus payqa chijllanqa wawasninta, payqa kutimuspa kawsaspa kasun manaña llakiy kanqachu nispa. Hinallataq sapa ujninchikpaq kasan kay yachay munasqa hermano, hermana, wawqi masiy. Niwanchik kunanqa imawan nuqanchik pagasun chay aska haywayta Señorninchikman. Sapa ujninchik chijllana tiyan cheqan kawsayta, cheqan cristianos hina allin testimoniota qospa kay pachapi. Chaymanta hina noqanchik hunt'apuy atisun Diosninchikman imaynata ruwarqa apóstol Pablo, Timoteo, kunan noqanchikta faltawanchik munasqa hermano. Chay yachaywan saqespa kasayki, Diospaq yanapayninwan kanachik kunan día.